เอาเล็ดเยอะกระบอกนั่งเตยดำใบบำบัดเนื้อสิกได้ใส่เคลียนเคยฝันนั่งปานได้ให้เราโลกปราบไปเตวิ้งเลียงจานเลียงชนางไอ้นั่งก็ตั้งจันจังตัวนะมันอัดเตยงมเตยเดี๋ยวเชี่ยกระติกใบกะใบกระใบเปียงกระใบจะแขนมันอัดเตยเมียนมวนมาจับเมียนชกายมาซีเมียนจุกไอ้มาซีนั่ง ส่งไปแต่ซาสมอยจังอาไอเดวิมาซีนั่งก็ยืนอายยกบนฝีนังบานได้ได้ในสิกได้เชียร์คลาเบียบังไฮอังปีตักจัดเมตตาหรือบ่ยืนได้กะไรนั่งก็ยืนทลอบแต่มีนได้ก็ทลอบเฟอร์มาให้ปันตายยืนบานตังจัดตีปีปานนังตักอาถบานตักอาถบานนั่งมีนแบบใบยาง มีนรอตั้งอันปีพลายสไวจะดำตามปัดยืนทลอบสมกว่าทาพลายสไวประเกินโลกชานบานแต่ตั้งปีปะเริ่มเต้าระหดดอทไงตรังปะนังไงบาลาเปลหัวปีมองนังเต้าประเกินโลกชานแรงบานนะจังโลกเฮลโลกอัดไอชานสกจะตกสไวตมเจ้าเลยแม่ในยมนะแต่ไปยืนฉลาด ยังดังค่ะสไวตุ้มอ่ะพลายปีพลายนั่งไงเปลืองนี้ก็อายกบนบานปิดสไวตุ้มดังได้ยังโยตะกันจะเทวจะตะอาตะบานเต่าโลกชานบานเต่าเมียนเท่าบาดเลยนะพลายเจพลายก็ตรวจเปรย์ยังนั่งอยู่โยเมียนดังแต่เมียนผมใบยางน้องยังอายโยตะเทวเต่าจะตะอาตะบานบานเวียนเลยแต่พอเลยชีด มีนเอาลักจิตดามได้จิตพลายทมทมไอ้นั้นมันอายยอมหมดเฟื่อจิตตักอัฐบาลบานในป้อนใต้ปองสมได้อนุญาตเอาไปเข้าซ้ำเหมือนได้อายชั้นเนื้อตักอัฐบาลแตงผมใบมีนเตอร์ใบกาดมาผมปีพลายสไวหรือก็กระเอาชุกจิตดามได้เยอะตกกันเยอะเตอร์จิตใบหรือก็ตักพลายเจยเยอะเตอร์เฟื่อจิตตักอัฐบาลโลกชันบานไปหรือเงยอัดปัญหา ตายมาดาลเปเลยเราเนี่ยแตงมหาไทยแตงอนุไทยได้เคยเหยียดโยมนาเฟอร์ตักอาถบานนั่งโยมมาประเกนซ้อบ้านอ่ะตักใจบีรงจะเกตักตะลายตักไอ้นั่งเอารีวกับโคลกเอาทลายใจโยมมาชันเมาขมีนจีได้มากรอบไปเลียกีมีพองไอพองนำไปกับเอาคอยเหรอตายดาลเปตักอาถบาน ได้ยื่นไอ้เฟอร์เตอร์บ้านยื่นมันเศร้าใจมันเศร้าปั่นประสาทแล้วยัยยัยต้องอ่านหนังสือยอพลายสไวยอมาด่าน้องมุกเอาเลยยัยโลกชันเมื่อเปลืองเงี้ยสายยอสไวมาด่าน้องมุกบังเงี้ยงามมาแล้วแม่ในยมหน่ะโอ้ยมันด่าหน้ายอพลายสไวยอมาปกเกินในโลกชันไม่ใช่เวียมเต้าก็ต้องยัยใจเนี่ยหยับบ้านั่งคลายบ้าตายดาลเปเกินในใจวินัย ก็ยกเต้าจะใบชราจัดเฟื่อจะตักอัฐบาลเต้าโลกชันบานเย็นโยมเมื่อต่อไปหลังเงี้ยซ้อมเย็นสายต้มแก่ไอ้ยกบอลปีสายต้มนางบานนั่นส่งไปแต่สายปนังเคยเนี้ยยืนยกเต้าเฟื่อจะเตียนเต้ากาดลางเต้าจะบอลน่ะพอกาดลางเต้าจะบอลบานมวยเตี้ยวัดหางตีใบสมปนสมปนนี่สมรับเสียเปียสมปนสมรับดับดอกตรอตรงเนื้อรูปเรียงกาย บอกเลยนะได้บานเลี้ยนเอาสมเลี้ยบมเปียโต้คือว่าทอกปลาปลาตอกไตสัตว์ต่างรูปเรียงกายหรือบอกล้วนหายเอาเตาเชี่ยไปย้อยตัดดอกบอกก็ได้เมียนมโนเมียนซาก็ได้เมียนมโนอักซาก็ได้หรือก็ถ้าเอาจมพัวเมียตาไปด้านเนี่ยเมียนก้นหรือบอกยืนก็ได้การเอาโนก็รู้ไหมประประเตาเชี่ยบอลเตาเชี่ยก็ซัล ยืงทอมาดาบ่เอาสมปนหรือลูตรานาแต่จอมระดาหรือก็ทาจอมเปคลูนเฟอร์บอนก็จอมเปเฟอร์บอนโดยเชียไทยนังจังเฟอร์บอนปัจจัยบุญเตาเรียบจอมไอคลาเมื่อสาดดอกขวางแต่สมปนงูก่อมบานหรือก็ทาอัดเมียนสบองก่อมบานเตาแต่เมียนก็เตาแต่เมียนให้ก็ยืงประดอดเจ็ดท่า เตียนโดยชนะแต่เฟอร์ต่อหายบานบอลตายจมูกนั่งผิดเข้าซองฝนนอกหรือก็ท่าตัวแต่เฟอร์จมพัวเมียดาไปด้าบานบอลแต่ตรองได้ท่าได้ยืงบานเอาจมพัวโกนเจ้ายืงปราปรา
Rưu cơ ai chung phố ta đoàn bộ khô đợt tay nẹ chết khang. Cầm xót tu đủ cốt ăn miên khả áo xa liệp bé. Dương cơ tớ viêm bàn bôn đi. Phố bộ khô nâng ọt xa. Bộ khô nâng dương đa xô mộc tám bất mên chẳng thể. Xôm bây tớ dương lê hỏi con dương á. Đại con dương chỉnh châm. Rồi ngay chào dương chỉnh châm rồi ngay. Xôm bây tớ dương ai nâng có ai vô bôn à phi ca ai nâng bàn đại. Chắc vơ dường mấy. Bạn dơ bọn bạn thì còn. Mên bạn đòi xa tài thả ở ai viết tớ phố viết chìa con bà anh. Ai viết tớ viết chìa. Chìa cháu được bà anh mên chăng ấy. Cái để dương lê hao chùm phố con dương bạn bốn toàn tài thả. Dương ai con đòi tăng chất tha. Mình nụ xa tầng ơ. Đại ở sài hai bạn thì cái đây sọc bạn. Vì phố tài miên chay và đạp và chay chìa cưỡng bật bạn đồ rụp riêng cài. Có xử bó để xa xa phụ thua tàu bán. Phụ ả sáy. Miên chay và rạp và chay nâng ai chỉ cường bật băng chỉ cường rẽ xa. Nhưng chẳng xôn bây tới con rồi bỏ thma anh. Chào rồi bỏ thma anh cả trâu tay. Bà bà nâu bỏ thâu tầng ni đầm bây bật băng rụp riêng cái rẽ xa ca phía. Nâu cũng đau rẽ xa ca phía nâu xử phó bán. Chẳng ai đôi ảnh nất. Ai đôi ca sở lanh ai đôi ca mê ta. Có bộ bật tàu chỉ bọn tàu chia của sọ. Rồi hốt ta đoàn miên nạ đợt tay kê Phật Thna. Chọn bàn đâu rồi bọn nâng đáy dương ao y kê đại tư. Bộ Phật Thâu chịu bọn á, mẹ nói nhìn nhóm. Tại bởi dương thơ chân dâu thơ cả lại nâng tê. Còn dâu thơ tê à rương khao rương ao chun nẹ cro nẹ ọt ấy nâng dâu thơ tê. Vì chớ nè tòa thơ bọn bà chạy bún tình xa bằng chịu bò. Thơ bọn gà thân tình xa bằng chịu bò. Đó là bê chô can prè vò xa tình xa bằng chịu bò bà kê lộc. Vì tôi tay sẽ bọn hay nâng chạy phô tay mà đó. Bạn dương cơ ta. Ở hả nâng bạn bạn bọn. Tam vất khó ao dương sẽ liệp bẹ nâng anh. Có bộ phật tớ chìa bọn. Bộ phật tớ chìa cổ xó để cát chê nhầm phí xì cái đấy. Chạy ra được bỏ dương. Trẻ niên ô ma toàn tay. Đây là bây thật sầy thơ ấy kì chút đó nhóm á. Trua trẻ niên nâng anh. Bạn thơ nâu chạy vỡ rạ tiên. Bỏ ai cần nát. Sliệt đẩn bóp bật băng rụp riêng cái. Nhiêng nâng anh cứ chia sở trây của mô mà nẹ đầy miên. Rụp sở sát. Con tay cát nó không tỏ câu nẹ cro. Cùng xót nè. Sạp tay. Đó thay nẹ khát tờ rắc thay châu chân nam. Bây thay khơi con kê nợ miên. Kê của mông đôi niêng đai. Con tay kê miên xùm cốt. Thế ao xùm liệu bổng phẹo lõ lõ niêng át miên này hình kê. Chẳng còn nấc cất tha. Bởi sân chỉ ban tay vật thâu. Sùm phút lo lo nâng mà xe liệp kẹt luôn anh. Ban tầm mà đo nâng có cua xóm đây. Chẳng còn lia mà đai tớ tớ xì chnuôn kê. Đàm bay vật thân á ban sùm phút nâng lại nhau mẹ. Ban sùm phút. Sốc chất lia mà đai tớ tớ xì chnuôn kê. Kì ai xì chnuôn kê ọ bay chân em nhau. Và ai xì chân nguồn kế bày chân nam con tay đời niên nâng anh khát khom prang prang. Thơ ca phê kè rõi đòi bày chân nam ấy. Từ bồn lại kì thạc bày chân nam. Tại đó là phê prang thơ ca đòi dục chất tục đạ phê. Thơ trăm tên mấy chân nam. Kì cạp chào lòi bì chân nam kì ai xùm phút nâng anh bày. Bày tiền màu. Bạn xùm phút nâng màu o nát nhiệt nhôm. Xùm phút đời miên sạch. Mọt khai lộ o bà xa. Đào ọt toàn đào tè phó mà đào tè cả đào pháu miên bởi chê cực bột mùi bỏ ông nốt. Trâu chào nâng ánh phlon. Phlon lộn dô. Sao bằng chỉ bỏ tớ lộn nâng ánh dô. Sao lập chơ thông thông. Dô mặc tuộc bật băng rụp riêng cái bản đỏ xoăn. Niêng nâng khơi bè bởi chê cực bột. Ất miên sao bằng sao bài trai chỉ vọt đồ chân nốt. Có cao sẽ cái đây ảnh nát lộp hay chỉ đạt là. Bởi chỉ đạt là chùm phô côn lộn. Do xùm phút mập tiếng do tớ bởi kênh lộp. Bởi vò nà chùm phút lộp một chá. Bọn do tớ pra bật băng rụp riêng cài tư. Lộp do mập tiếng do tớ xe lị hai. Khơi sát bởi kênh mập tiếng tiết. Có bởi kênh mập tiếng tiết. Các chất chất là. Cần là lộp do tớ pra tư. Hồ miên phô phê. Trông priết hai niên kết thả. Thầm anh mình sốc chất. Mình sốc chất miên tại chiếc ni tê. Cá đẹp thầm anh chiếc ni. Cô sông bay tới xùm phút đầm lây phần này. Thơ ca si chân nuôi kê ở rời dạ ca mùi chân nam tự bàn. Đồ chân này. Màu bìa thầm anh mình bán.
thơ bọn bị chết môn màu tràn. Ây lâu bán chúa bà bà chê cử phô thái bầu chê chùm phô lô tầm mong tớ. Tớ kênh lô tớ niêng tốc tầm ập tàng khu này nhủ. Bê bà kênh đó lô hai lô ai phô ấy chỉ tăng ta thì tăng tô mà hắn khắp ở mê vợ xa mê chở tô. Niêng bà thân à phô ná. Xô mấy bàn xa mạch đôi xì cái đây bà thân à. Niêng bà thân à thà cạp chết cỏi ở miên phô xâm bó xa xa. อ๋ออายุปีมนุษย์นั่งเต้าตะกาเตปราอ๋ออายุไปเตปราเก่าเมาเนาขนมตะโกละมาดเก่าเด็กขนมตะโกละมาดสะอาดนุสะอาดได้เกยเนี่ยโยมโบราณน่ะก็ได้เอาแต่เคยชกูดก็เคยชกูดแต่นั่งมหาไทยอดเนานั่งไอ้เบอร์เนานั่งเต้าเกยได้เนาะแม่ในโยมนะหัวเอาแต่กะเล็กเคยคือได้ลงสมรภ chanh sầm ra cái hào lông sanai cái chẳng hạn mình kìa lâu lông sầm ra niêng á ờ sắp tay sầm ra rồi bỏ niêng năng ái lập bay lập bánh ta đó bà ri chiếc chặt ở mát ai mà mơ mơ thả ta niêng năng sát bánh nà ờ ai ở mát buôn nè màu mà mơ niêng năng ái là toàn chanh tế mà chuộc ở phục rồi bỏ niêng ai niêng nâu khẳng khăn nông ở tay anh luôn xong rùm xanh xong mà chuộc kế đàm bấy ai kì cười con mơ lẹ cả nạ thần niên đang xa để ọt ọc bốc rồi bỏ niên riêp chom bay ai à mát buôn nẹ năng bò rì phục cổ công tại bò rì phục đua bay vô mà đạng mốt kênh đó con xoay với chanh mau đàm bấy mà ai priêm tương lai à mát tương lai buôn nẹ nè mơ có ảnh niên chanh mau à mát môi nốt đua bay thầy vô mà đạng mốt nhọc lịa nọc à mát môi tiết khân là khơi sầm ra niêng tùm lẹ xa la prie cháu nghĩa tờ rô tờ xó ông ai tờ xó lấy lơ à mát môi tiết tờ ông ai chàng tờ à mát môi tiết đua bài máu bàn đà mò tới nhục nê tờ thấy nhôm mơ nhôm phước bón cùng bạch và thân à đò thân à năng quê vậy nhôm mẹ bạch thế ờ bạch thế bộ bật thân ai chăng mấy bật thân ai chung phua tờ mà thai môi tớ ba ná chả bón này ngài năng phơ chay và rạ tiên này nâng ná cao chiết na na tô mây mà ha thai chun cả cả đá ban khơ nhau vơ rồi có hả đó ờ bà nụ thai tôm rút khuôn môi á ban tờ vơ chung môi tê bà ní đôi cô na nụ phía đại khuôn ban lê hấp bong nâu sùm phút đây chỉ ti bên chết chỉ ti ở sài hai coi chỉ ti sài lan rồi bà luôn ao tới chỉ tiền họ đồng pi xịt cái đây cẩm nai đây ẩm nai nay xịt cái đây chỉ ra rồi bà luôn chẳng để thao vật thâu chỉ ti tăng rồi bà bon nâng cứ bon thoáng nâng bon trăng để thao bờ sân chỉ niêng nâng anh giờ mở prapra sầm ra thì luôn niêng ắt bàn bon đấy mẹ nên nhìn nhôm nữa có ắt bàn bon đấy còn tại đào ti bẩm phớt một con miên pan nha rồi thoát đồng phí sẽ đây cầm nành hái dơ và thọt năng tớ phơi chỉ tiến tớ phật tớ chỉ bón tớ chỉ cổ sọt bàn mùi tiết tì buôn diên năng diên chùm ni diên chùm ni năng đẩy nhang đồng na ai sầm rạch ban miên tô chạc thì diên dôn chỉ đâm nẹ rương năng của dương sau bàn phơ đài hái bê phơ khá có một bàn đồng khuôn này miên bom bọ bom xây khá gót phơ đầm na mau mọc tè rập bọc luôn khơi lục dây mà nè nơi chết tè rập bọc luôn ơi dây mau bị na nắng trong mau bị vọt ấy ăn miên là cái đốt ấy con trâu cái lục vô ở lâu đau mà ngay ở lâu bạch đau mà chỉ mà tôi chỉ môi khi nhom mà tam phật nè nè đài hao lục dây nâng chi bị con tay chỉ ca sầm đai chết đây chỉ nhiệt mất kia còn nọc con tay ọt đang thần nâng chỉ bon này đó là phêl ọt nâng chị ọt đăng thần nâng chị bón vì tới chị thơ bón ọt đăng thạc luôn cùng phong thơ bón mẹ nói nhóm đó có ọt đăng thạc luôn cùng phong thơ bón hai bộ cô nẹ đây mình miên panh nhà bởi khmer tiêu ít khơi dây dây ta ta ấy đó tử vọt rư cầm mau bị vọt chị tơ tam lâu nâng lọ phết mình đặt quạt hết bằng hồi đầy đạ tiệt vùng xua nâng chạp quạt tiệt lô ta ta na khôi mót chờ lo mọt ấy đạo vía à tập vơ vô con ở nà đi chlơ vậy chlơ xuống xuống với ta một bọc vinh tiết á nâu ta cao cao pi pram bổ môi chân nam mốn mà yên chân nhộm thầm ấy như vậy chì mà tôi chạp ta nồng đọc về ta nó có ta
Thế cô nà ná có chơi ở chơi cửa rộp cha tốm mà sợ tốt nó lọp mà vậy. Nó lọp mà vậy mà cha ta nắng tam bất bẩm nón bảo vía bà ai chia. Trâm tài phơ ở phơi ấy. Con tay bao vừa trôi cho cô vía lục ta nắng đua tớ vật đua tớ cho mà plâu dương plâu kê chạc cổ hả. Hay bà miên thmo mối liên chênh màu. Ta nắng đua là xiết cá tớ chom thmo nắng sạp tớ. Tớ, à nắng khơi nhé. Việc kết thật tay tối vừa tớ chỉ thông ngôn. Vì tớ chia một bàn dọc bọn hết, vì tớ chia dọc bạc tớ vinh. Chẳng bọn bọn trọng xây. Tù tù mình mình nà khơi chá bật thê chá quát phơ đậm nà. Hà liêng hà cái đau để dương ách miên diên chùm ninh nắng. Dương cron tại đập quát nhang đậm nà rồi bọc quát ai xâm rách có phở bật tớ chia bọn đai. Mình chăm bách tớ tớ tinh, tinh mà tô ai lốt. Rứ gó tha tinh con bởi kênh lốt ấy. Bạn chú mua hào thả áo yên chùm nít mẹn tế cron tự nhiên. Nhàng đầm nào nó ai xùm rách. Đòi chạp đòi rồi hát. Có bập rách tớ chỉ bọn. Nít tì vừa mán nhóm. Tì buồn. Con chùm nói tì prám cư mìa lìa. Mìa lìa nâng cư ca chơ cục giang. Để kê đau cron cả đôi. Kê đau cron cả đôi. Nè mà đau cả lại nâng. Nhôm nè phơ bọn ọt đang thạc lùn này. Phơ bọn đài. Đôi phở bọn phải chạy buôn ngài nâng dương ọt bàn dơ chất tốc đá ở rương ca cầm rong tầm ọ nâng của má nế dương. Dương ọt miên sừng khâm bọn phí nâng ấy nhiệt nhố mê nế. Nế bọn nế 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 ca nâu mốc ấy nâng, nâu mốc ấy nâng. Mình sao tay nhiệt nhôm nhẹ chết khang hay mình chạy bọn ấy riêp chóp mê nế nhôm. Pì thô nâu mốc a sân nạ nông hổ. Dương phở bọn dương tay rùm phân kết thả bàn bọn nế tì phải chạy buôn cường phở long. Để dương bàn tinh, bàn bọn vì sạp lộp tê, bàn bọn vì sạp lộp. Chùm ra trẻ phá rát bì, phở kênh chẳng hàn lộp dương tay ta rừng phân bọn vì năng. Tay tam phật á, bọn mến bàn trăm tay vì năng tê. Nhôm cạch cài chu. Dơ mà đọt cron ở tâu chìa phuông ở tâu chìa mìa liên á. Hai tay bàn chỉ nhôm cạch cài năng nhôm tha mơ mơ. Hả lời dương xoay rộp bọn vì cả lại năng. Ủa miên nè khá kê thả. Ôi thơ bôn chạm bạch miên ca có bàn bôn đó. Tớ miên này mến priêng mà cho bạch co dương thơ ý đã. Ca năng mến ấy nhìn nhau. Chạm bạch miên ca miên nhị đạ thô. Tớ chia miên ca mà lý đạo cron ấy chạm bạch ấy. Ở miên phải chạy buôn bởi kênh luôn. Tớ thơ bôn nó thả đăng hai. Cả lấy năng của bàn bôn hai bôn tay. Bởi xanh chỉ dương thơ ảnh đi dô bôn tia tớ mần lo thế ấy. Ủa tia ho thả bỏ ọt phơ bọn ngay nâng. Mà sao mà ngay. Rư có sai khan sai khan sai mùi tâu. Bạn mà ngươi đọt cron ấy chăng tiết à. Ất tê. Chăng vừa bàn trăm tay ở các ngay phơ bọn nâng dương phơ bọn. Xong bọn ở bàn tràn. Dương phơ bọn nâng dương. Dương ọt đang thật luôn cùng phong tay bàn. Bàn bổng phênh tiên nâu khăn ông tiên nâu vật thô. Nâu khăn ông tiên vật thô nâng dương ọt đang luôn cạch ca thơ mấy ở xa. Đã cả lấy ná ở xa. Cách một ấy bản sát. Dớp ca mà lý dơ mà đau cron thơ mấy bản sát. Dớp ca cổ bò mà dơ mà đạ cho nó không thô. Miền ca bò lương bò và hôm bò xo dơ mà đạ cho nó. Hai hình côi xùm lăng mơ. Tao xóm mình xóm mấy cân đã xóm hai dơ ta riêng lẹt. Ca cả lấy ná đạ riêng tê bà ra. Ca mà thô ná đạ mục lục tê. Ca mà thô ná đạ mục a sở nạ bộ phô tử ru. Cho bàn bôn cái này nè. Bàn bôn trông chết thật là. Bà mình đầm bây bôi chia tập đoàn bệ thô. Mình đầm bây bôi chia tập đoàn côn bà rạc nạ trái tế. Nhôm mà thơ đấy. Thơ ạ. À thơ chắc việc bàn bôn trông chết thật là năng ta. Mẹ nói nhôm đó. Có bàn bôn trông chết thật là để chết dương. Bằng áo dơ côn bà rạc nạ trái chỉ thông. Hãy có cả nếu sẽ đây chết thật là. Chia dìm. Chia dìm cài chia dìm cỏ. Chia dìm riệp chồng ní. Cứ tiên nó vào thâu tầng lái pram giang thẳng đám. Đại khi nhóm bà cạn nát bàn phải chạy. Lớt luộc hoa khát dừng nát bà kết. Pram hạ thái phóng chúi bùm bênh màn thai màn xóm nịt môn trìm. Sa thụ, sa thụ, sa thụ và lộ thái. Bà mình là dụ bàn phải chạy. Lớt nông bành hà đường tiên chẳng đọc. Không sẽ nói tiền tì muối rồi hốt đọt tiền tì pram. Chẳng dừng miên cái lãnh phở bôn chả nè.
bà dương ạc rịp rọp trọng nắng ạc đăng cả lãnh thuốc bọn nè mẹ nế nhóm ạc bọn bắp đăng ở vọt ấy bọn đập bê dừng dư dừng cho bà tớ ạc chăm bay chùm phô tài vọt mà mục ấy nè cái đăng vọt có thuốc bàn ăn nắng tìm mối thả bay tức mà hộp bà hà nôm nè chê chùm phô mẹn phơ bàn tớ bà kênh lô cái nế nhóm ạc lô có thật phơ bàn thơ tiên đôi tớ hợp bà đông phô đi sát rõ bàn bẩm bình tiên tôi bây chỉ nẹ cùng sát nẹ cro nẹ lũng bạc nẹ về tình nia mà xong tiên của ông ai ớt khỏa lô sẽ thấy ở nát thạc bình đất á nhộm hào tha ở nát thạc bàn đi cạc sẽ thấy để ai đông bay ớt miên rơi mục đó chẳng ai bàn xung quát ở nát thạc bàn nó cứ ai đo chôn ở nát thạc chẳng ai bàn người đã xung quát chẳng không hào xung quát chẳng ăn miên kịch, ăn miên rơ ai ta nè nô, mà xong nè nô trâu cá cứ nâng ai tổng ọt ăn năng nè trâu thơ không tiên môi ní cứ nè ná có ban men chùm phô tử lô kê lưu ế nhóm hãy đại thạc thọp thơ đai tài mình đắng cứ đòi xá dương thọp thơ bằng là bạc tiền tiền không tre vì nấy đồng bài đổi khỉa nâng đại thạc dương thơ hãy mình đắng thạc tiền nó không thơ ban tiền bệnh vì đầy phán không thơ ban tiền và sâu thẳng tiền phí cứ ao tật tôi bây mình chăm bạch ao tật ao thật ban có ban đây sở mây đàm miền nẹ đau đô bị chê đô tâm đô ấy ấy nó đô còn co mà tật lọc cả toàn phá đe sọc mà nó cái miền tật sọt ở nà lụa mà đọc trăm rồi đôi là mẹ đấy nhộm đào cái đào cái đào cái chỗ tè kê đọc cả ma đọc mụ ốm xong tật hộp mập tân mà phlọp ấy nghe nên phlọp xong tật kê đấy xong tật hộp mập tân mà tớ đu hòa ơi tật hộp mập tân hay xua cho xua lai một tình tối ôm tật na ôm sọc sợ bay dàng na dàng na chân khâm lia xa na tầm mục tì tia đây chứ tầm mục tờ nhôm thơ tiền mùi bạc cứ thơ tật chỉ tiền khởi nhớ nhận nhớ không chả lâu ạc miên tật chân phơ ban ấy ta thay bản tình tật sật chùn đâu hết lo đi đó nó nhôm đó tam sở mây cá là mẹ này hô ọt miên tật mập tàu đôi môn pha mẹ tật sật tích thơ tiên ca ta ọt đi hết lo trong chiên môn được tiên khai tầm thơ đó nhôm bạn là lời kì lên đa xóm mai tòa dương ao chứ sọc chết thèm hỏi kì tinh luôn kế kì lên xóm mai phô khá mà xóm đom đó chạy cài phóng đánh phóng rút phóng nát kì sọc chết tòa xóm mẹ này nhôm ta hay tiệc là linh đại chạy cài ta hãy phải chạy cài chứ tụi mồm chả tiệc lần tiếp đằng cài chuyện chạy mày tử chân kìm hiên ta xong mê kì sọc chết tình nhé phèm hồi dây chân tâu chết tình nhé nhẹt nhóm tái dương ta đăng ta tiên ní dương thơ bàn miệng khẩu miên nốc thơ plâu thơ nò co sang sả lá cho tiên co sang thơ sả tật thơ ấy rồi hốt đó đã tức tục chìa xa thiê rồi nè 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 chơi ma hộp ọt khoảng thành phở bà nữa nhẹ nhóm nhẹ nhóm ấy nè lục dây đại thơ cho mà anh vừa chôn gì mấy nhá nghe nắng phơ bon cho mà anh vừa chôn bon ấy nó phơ tật tiền kê lộ khánh tật đạ một kẻ khánh phơ tiền ạ nắng tiền không vào sâu thai nè nhóm đấy môi tiên là nô thai phải chẹ vặt thang sầm phốt bị là sầm phốt không tin ý mẹ là sầm phốt xli ấy cứ kê để dây mà phật đáp sầm phốt ao sao sẽ bay tổng ốc bro miền nè kha men coi tầm miền tôi dương tê tầm miền nè cro chiên dương tự tiên sầm phốt ao ấy tỏ pi bẩm nè bay bẩm nè toàn chào tê quạt cro hay dù là quạt chong cro tỏ ọt tê thờ bệnh mà quạt cro dương này nè pẹ là mom thơ chỉ tiên bàn men tự cô đọc chào lạc phải giàu tê thầy nhé nhóm nếu sẽ tiên nè tiên không và sâu đấy nhóm mẹ nhôm lưu án nâng tiền không và sâu đã sửa phơ ạ anh bấm bằng chân tế chân này đâu mà bài tiền tử kì chê chân này mà gần nọt ạ kì chân này à chắc chắc nâng tư chưa xâm rạp chú chương của ban kì bánh kì mua kì vinh ở mấy tư chưa xâm rạp chú chương của tập ban kì đọc kì khát kì mua kì nhọc ở mấy thơ khăn ơi anh cậu ý bỏ cháu lên nó nhọc thơ khăn ơi bàn điện như đâu mà
Lục bom trong đau choan phóng, mù chốc mù lắng, nhóc chốc nhóc lắng, anh cao hình khá lì cổ. Mèn mèn, khóa chua về. Nắng, nắng ngay đây dương thôi chứ tiên bán, tôi chứ tiên bán ạ. Bạn này dương cát dương khoa, bạn đang bạch thơ đấy, bỏ cho là cổ, đột cho là đột tịch. Nghe khá cổ nhộm. Men cro đã sọc không ai đấy, sọc kê có cro đôi dương nhưng nó khắc cro, cro tầm men tên nè. Ồ, ta áo bẹm bàn phong. Ồ, ta xâm phốt xử liệm bàn phong. Sẽ bày chương bẹm đạch nên nó tròn sai tiết. Ồ, ông tầm men tên. Chân tầm dương cu nè chạy rầm lệ tiên. Men phở ông ta tiên nâng phơm cao tiết phở ông bày chạy phùm rồi bỏ tiên nó. Sẽ mây ở tiên, tiên sẽ tiên, sẽ hai ở tiên nó. Ban bạn đã gọi là phòng lưu mà sao bạn chứ đánh bạn đã bán ai đã thuốc bạn á vô lết viên ông vô lật để nụ thay và chạy diên năng diên còn là chung cha cha tờ nè tờ nông tích năng bán bôn bạn ờ thấy nẹ kháng quạt miên sử thiên năng quạt chiêu mô tô chiêu rụt dân lấy vào kênh và xong thôi chia sẻ cái đây sốc bê đều lột để môn tờ nam và nát ban sẽ cái đây sốc ao diễn chú mô thay ao sẽ cái đây sốc diễn là tô sốc là tô hàm tệ nè ao diễn chú mô thay ao sẽ cái đây sốc chẳng ai bàn dương khơi bọn tiền mùi mùi bê khá lột nơi chẳng ai dương ao em chạc bọn tờ dơ à em chạc đàm bọn na tờ na hơi em chơi nòm em khuyên tờ môn lột mắc dù mà tô bị bay tờ đặc lột mắc tờ nó ngọt đằng là tờ dô bọn nè ao sẽ cái đây sốc cứ ao diễn nè đó ao diễn đo lục nẹt miên sờ rồi mấy bạn đó sẽ đầy sọc diễn là tố sọc là tố hạn tệ nè ao diễn mua thay ao sọc bè sầm đầy anh chẳng nè nhôm nọ nè nhôm bè gì hơn nọ nè bè sầm đầy anh chẳng hay ắt đằng đằng lại đằng sọc hay bài tờ chim bọc dây dây đằng sọc ông sọc té nhôm đó sầm mày đam ao để trôi quát kịp và đá lại kịp chi tê sao mày ní tầm kịch hái kịch chỉ cây hai giây đó phù hòa lư mơ Hồng Kông mơ ấy tràn pì tư mơ cặp chạy khăn pì tư sao mày canh đặt tầm nếp có cục pì bọc kì mau canh đặt khăn ai vay ai cặp ai chạy tầm xuống giây giây ọt bàn tê ọt mẹ kì tê tà tà ấy bạch mà khăn mới khuyên thế nhôm bọc cả tê bọc cả tàu đang bàn ở đây đi ta tranh kẹt mà hơi còn một tranh cái bạch đại kê đó ní cứ nỉ dây ẩm ti diên mi liên đang còn ron ca nụ thai và trẻ hải chả nói ti của mồi chả nói ti của mối cứ sầm đau từ lớp quan thằng cường cả ôm bờ cường cả ôm ta là tê vì lên và nát cường liệp cường cả ôm dương đại và kênh lột hướng của ốp tích thở và bát lột tử chứ không và kênh lột tử và kênh không ai đặt nè để con cả nạp và kênh tật ốp ơi để con bay ở cả ốp đặt cả mông á nè để con à nước mà việc khóc mẹ nói nhông chứ dây khai vô hướng của ốp tôi bay cả lấy sạch khi mà đi chết đây ấy nó lọt khơi nhỉ để áp đi xe ấy nâng bộ phút từ lúc khơi bay bình nâng phép phẻ phong phẻ phong do tờ liếp tớ phẻ do tờ đào cờ ôp tớ tam tích dương mẹ đầm bay ao ấy ca cờ ôp nô miên tờ đo nẹ đi đầm bay làm bò khô này nè đầm bay do cương đại cờ ôp đại dương xứng qua đặc cương nô cư chia lẹ cả nạ vì xe tẻ hà rong rồi bà dương lo bà dế do tờ bồ chia dùng tua bà ra tờ nạ trai đây chỉ nẹ miên côn là phô phô thế nhưng mà lộn nẹ miên côn là phô phô lên sạp vô liền mộ tờ liếp lộn ấy xong này cô đây nè hay vừa xong nên con được thoa ba lô này nghe được không nhớ vậy cô mình xong nên ngay bàn vào đây nè xong bay tay quan thèn nên quan thẹn phải mở được cương của ôm nên có ai vừa bàn đây xong bay sợ mấy pre hai nhổm miền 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 lia ca cương của ôm ca mà lấy vô tập vai và đặt tận nãy trai miền của bột chè đam xong bay tay của bộ tê và đa ngay đây phở ông mà chết đẹp mía đồng bộ miền ca miền cũng rõ ca nó mọc giang sần thất sần thoát bồ chia phở ông lần có ốp chui chút ngay đây phở ông mà chết đẹp mía ai phở bàn ọt tòa nó nhôm nó ti bổng phân lọ vị lê và nàng cường liếp xây tất liếp lê đi con đấy ọt lê có thao liếp bản mẹ nè nhôm
chất đôi bà xong lúc thử cát lầm bò nhóm thật khơi lâu cát lầm bò hả nâng lúc thử cát lầm bò chân bà thử cát nam liếp à bát lầm bò nâng ai sọc chết lâu hít bình đầy à mấy thầm cả cát cả lâu bố mê nhá nhóm nó bạch tết đầy nó lộn lầm bò nè đào đà chân này nè thơ đà chân này nó lầm bò phình dây na nét ta na nét có quát liếp nam màu liếp màu à nâng cừu liếp á à đầm bấy tự kênh lốt ở chia ba đầu rốt để miên hai nên đầu hỏi ta môn lăng nó mục nó còn liếp ba nên nè nhổ ô lô khám mẹn môn tôi môn phân phân mẹ đại nhổm thọ khơi mục nè lăng môn phân phân mẹ đại à nó gặp môn từ bốc ấy linh cát móc phân mẹ đại chính để nếp móc chính nếp móc chính nếp móc hay xong đôi lô ba lao đang tìm rõ ngáy lăng bình mục nó sọc chết để lốt thư dân nè thế kịch ở tham và kênh lộ thế nhô máy tha tham đặt mẹ đặt liêu li mà sao mi nào đi cô nở sò chạy tịch để đại gì na gì nâng tôn giật cung nè mỏng mẹ chẳng này nè nó nhôm đỏ khi ông gần á li tham này đi cô nở ở bát nè à một nghề nháy nâng đầm bấy khi ông gần á đàm pui xa nâng phong cả nè đi côn chiếc khi ông gần á ơi rồi bỏ lỡ rồi mẹ ba rồi bỏ lỡ ta kia sở tiết ta mê tử vĩ ác ta thơm mà xa mà hẹt tao nhẹ nhau mở nhẹ miền trái nhá đầm còn tốt khăn ông thô là bà xa ao tiên là bà cô là bà xa đó bà rẻ sở tiết ta lẹ bà tế bà nè kẹng nhẹ ao rộ bò đo lỡ rồi mê ba rộ bò đo lỡ thầy nhẹ nhẹ nhau nhẹ ao rộ bò lỡ rồi mê ba rộ bò lỡ nhẹ ao rộ bò xa rồi mê ba rộ bò xa chân nhau mê ao rộ bò xa tờ lột xa chân tức nhôm bàn xa mà vinh nghe nhôm đó nên tờ đo tờ kênh lột cũng đôi màu quá tờ kênh lê mà đọp á ngồi son tích đôi mục đôi vợ bạc mớ á tờ kênh sao rồi liếp tích tờ vợ xa tích ông vợ là on tích chia về xe có mông mà khơi nếu mà đại chạy mừng chấn bồ á nhôm nghe nhôm đó tạp bòn nè, nâng tao chỉ đặc nhi và si châu mô luôn với nhé lọp lưu đấy nè, tre chỉ hẳn đặc nhi và si châu mô nâng tao chạy mạng, nâng móm mẹ tao dựa bón nâng tao dựa bạc bình bạc chân ba, dương bà bà tao dựa bón dựng phơ bàn nâng ai miền trà nè, nhiệt nhông hay dương, dương mẹ phơ tao lột đấy chủ môi nâng phút bò là sát mà nốt thơm mà đá có dương phơ bàn ti vòng bay xa giả năng chạy giờ năng năng cư cả lãnh đai xùm rạp đi đôi nhôm thơ tiên đôi chìa cả tê lấy xùm rạp tờ kênh lô khăn nào ấy xùm rạp tờ kênh lô nè khăn nông bà chạy buôn năng miên nè khăn nào ấy cả tê tờ kênh lô cái gì vậy nâng mấy tờ kênh lô quát đấy kênh lô quát nè quát nè quát đó lục ấy nó ọt đấy bài xua đấy phần xùm khăn đờ tờ kênh lô có mẹ đấy nhổ nâng ấy bà kênh lột hay cà nà lột sáng à nâng ai tì đê đà lột mẹ nói nhầm đê dây sáng đôi khí ạ đê dây sáng đôi khí ạ đâu mẹ đê lụ sru sáng lụ của bà đê mẹ nê đê gò sru sáng gò sru tùm ngờ sru kê ngờ sru đôi khí ạ đó nhìn nhầm chân tròn nó nghe ai tì đê đà lột nạ miền sáng là rất răng đà bà xà hay bà chân dừng miền tì xùm nạ sài tròn ná tì đê tì xùm nạ sài đâu tì đê đôi đi kê tơ phâu chung ai đôi con dục con hay chân tớ ô mới xong xùm mẹ mà dục mà đó mấy thế nè kháng nè kè khi ông nè chơi xùm ra cho anh chăng bàn bòn mùi bạt khởi nhé nhổ phần sau tục chết đai mà nung hồi lâu xùm hẹ tớ bạt ở linh lâm là hứng nhổ mà khlo ba xùa nụ thay đăng này cả chỗ chân em hơi mấy mấy nó vọt đời ta cài vọt nhôm mà máu mà lụ chân năng mà lụ ấy đấy bằng lý mà thà nẹ khâu chứ định nhạc lụ chân năng khẳng đó nhớ lý thà nẹ khâu chứ cả ná xong xùm ra mà giúp bác sai và to tầm nào từ lụ ở nó tiệt cho nó khơi nhờ vọt đấy xong bác xuống áo chứ lốt có đăng chẳng máu miền na tiết miền ở vọt đấy đặt cô đặt ấy trầm trâu ấy dân tử sắp tới vô cái tiêu vô ấy áo cái tiêu nó có bài nó là cái tiêu khay khay nhiệt nhôm tôm vô tới bậc kia nó nhổ toàn ban vô tục rồi nè lâm láng bạt cái tiêu là tông ngõ bạt tầng là tiếc bạt tầng chăn áng bạt tầng cái tiêu bạt ở hà li đằng lang tầng đằng mau mà mã này dương mình men đôi mình đôi cha chẹt nhẹ nè mà nụ thái đã sập lớn ấy nhổ sập lớn cái bài phứ nó bằng ngựa một vinh
đó ó cái tên ó chân ó chan đồ nâng đồ nâng vô tư thư mấy bạn nhìn vô mà nâng bê khó có dạp đây nè nhộm bằng tay ca ơi ti xong nà xoay đang ở bàn bồn này lưu ấy nhìn vô lưu ạ Ave sa thang bỏ Ave sa thang đang bàn xong tao tao đó ti lùm nâu nên tia xong tay cho con ti lùm nâu ấy mình chả lời dục bây lên chả lời nha cột ti lùm nâu ấy cột nâu tia sầm bay cột sở la về hi nó sợ tiền này nhiệt nhau phờ tiền ạ khó hoa sợ tiền này sợ phờ à hãy đôi lục gì mình nha ngài chùa rôn kê mau nó sợ ta cả lấy ti ti sầm nã ti à sợi á thma lòng côi tê ọt tật tật phliên ngay nắng có sợi lơ ti sầm nã ti à sợi ti lùm nâu nâng đại nhiệt nhau mẹ nâng bàn bòn này nhau bàn bòn đoạn sầm nay môn kể thơ bòn phá lo mà phùm đào đôn thiên đôn à xây khả nọ ọp khả nọ vay hủng bòn môi bày ngay bàn hai rôn bòn môi đó bàn thơ bòn tờ bàn hay mà đã bòn nâng chua là khao tiết mà tết đó môn thơ hủng và khao thai ọ đồng đôn ọ đồng chi kì mà phùm à xây sóc à xây phí ấy đào thơ ấy cặp mà ọ một bàn rôn là khao môi nâng kê sở sàn sàn thơ bàn được nế ta lấy cái miên rốn cái chua rốn mà đầm bay ai tư xì cái đây sọc đòi nhiệt nhôm chươi màu ạt đầu chươi màu ạt liếc nâng bon nâng nè nhiệt nhôm mẹ nè nè nhôm hãy bon nâng bon chạc bon người khom chanh nâng nè hãy dưỡng tàm bất màu ạt miên chanh ngay sọt nâng mà chạm vô bon sọt nâng nè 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 khả nằm mà giang phần tê vị song vị song bon bạc thủ ca sạ vi bật tập bà đệ bì hai dạ sạp bà xăm bà đệ sơ tử dịa bông đi đó bàm mì chạ lô ca thi bà tây giả hàm bà tây cạch tàng dì li an thi và ráng lô tế bông đi đó chẳng ơn đò chọc với dạng cánh chê cô xa la ca măng ai bà cha sốt tiền xa lô khổng bàn phơ hơi bà đẹp con này xong sách cha ôn tư bông đi na chun miệt đa bây đa khổng đi đó anh miên hỏi cha bông đi này mộng đi vô đó anh Yo, nâng chẳng màn mà đà mau đấy xua lên đấy vô bon sọt tầm măng đấy mẹ nói nhổm hai mình cha bon có quạt bàn đá quạt nơi hụn đang ấy dương nơi hụn đang dương mình tật tật liêng đó dương cái đâu nâng áo ti sầm nạ sậy nâu ấy nâu cái lấy sập thô xua nâu cái lấy sầm tiền sờ xua nâu cái lấy sập thô nâu cái lấy sầm sơn nâu cái lấy sập quả thì mình đang bẹp bẹp đặt xua ti của mẹ nói nhổm ti của mẹ này chánh ta ta ma đây nó luôn cho bạc chê ti của mẹ mình bằng dây dây đằng mấy đây đó à lấy cho ti đắp tiền tầng đắp nó không chuyện này ti đắp ní sầm đau từ lớp và ti bay giang ao cương bẩm phư tre sầm má sầm phớt vào sầm đây đặt ti bật tô hòn tự chạ khổ tổ nè ao bật ti chmô ta ao chạ khổ trai thầm mấy nhổ mẹ này ấy chứ nghe ấy chứ chứ miền này đây ta bó nó này cố ấy đó chẳng chạc khổ đi này mà nước ấy đó chẳng nè ai bởi tiếp mô thả ai chạc khổ cứ này chẳng ai bàn dương chết chô bởi xa chứ à không á nhổ hai tiên bởi xa tận này hai tiên bởi xa tận nó miền phế mà sốt miền phế cát miền phế sang giờ tôi có kênh lô và lô ọt bậc tiên lô và chèm xin phương bàn phư phư hay lô bàn an sử phâu lô bàn riêng thơ hay lô đây là ngất và bạc đau cho đau là ai phư đó lô chẳng bàn chìa phận bông chô và sang giờ ấy giờ chạc khổ đã còn ai biết là ngất mẹ đấy nhộm đó còn ai biết là ngất chia bình xác mình men trăm tay phần lưu này chạc khổ cứ giờ nó bành nhà chạc khổ tiệt thỏng bồ cà nà lô mơ khơi phần lưu năng ạ vô bật năng ạ vô tiền vô đập vào kênh lốp vô bình vô đập vào kênh lốp bật tóc mơ thỏ sạc kê cam mê chờ rốt bê kỳ đi sạc khá đặt tật đê hà ní xáy ố chọn tờ lê khế việc khơi nhà năng đòi xa nhôm vào kênh bình lưu lốp đẻ mẹ nhôm mẹn
Dạ tì hay nê cả tao than nê cho nê xe ố cài cho tôi cho đặt tế. Hãy mây bài mơ khơi không đạp thị nâng nhôm vô tư bà kênh lốt lốt bà chèm sân. Nó vừa khơi nhà phư nó mơ khơi. Dạ tì tê bà bò rê ràm mê. Khơi nét khơi nhà ràm mê không tình chăm là sao ấy. Dạ phần lưu anh tư bà kênh lốt. Hãy đòi lốt chăm tròn nâng lốt chê tròn nâng lốt vô tròn nâng. Mình bán bánh nha mà dưỡng hao tập thông mà tiền đài. Khơi nhé nhôm. Lưu nở nhôm lưu nở. Nè sống khánh á. Tiếp bật tố hào để chạc khổ tố nè. Nè ai bật tiếp chung bố thay ai chạc khổ cực nè. Chân dạ nam mơ tao nè nạp nè. Nghi sổ băng nghi ấy nâng sợt phơ bật tiếp nâng mòn mà nhôm. Tớ hãy nhôm nạp bẹo bàn ta nâng đăng khu này. Tớ sao ra dương. Tớ thì đổi bẹo cho đớn nè nhôm mà. Sao dây nâng sạc sao ọt mình bàn phơ bật tiết bì môn màu cho ra nâng nâng nhôm ná. Chân hữu tí tư chết chô bà xa ấy, mà vọt mà cu mà vọt mà cu đâu. Thầy bà mình chân mà vọt mà lít tí tư mà sốt nâng nhôm. Thầy bà mình bàn bình đăng ấy tiên bàn bàn ấy vô tập bà kênh lô của bàn đây. Phơ chía cà bồ chía tiên này bà mình chân lô tê ná hữu tổ môn kê bọc nâng ở bàn môn kê nè. Rịp cà đi bây nâng ở bàn môn kê. Đầm bây bồ chía giớt cà phư này chạc khổ. Nhưng khơi ngài bạch ở bàn đi. Khoa hãy dụng thấm mà phây xam sắp tới bàn mà nhốt. Có nhiệt đông sọt này mà nhốt về. Hãy xua mấy qua đã dụng bàn mà nhốt. Mà phây chiến mà nhốt. Hãy xua ta mấy bàn mà nhốt. Thà thẳng hiên tê này khôi. Hãy cho kỳ riêng đôi khuyên mình khôi phần này. Đôi thma ấy phần này mình khôi nắp bật chỉ lực mến bàn cho bàn này nhốt. Mà là nụ thay thân vượt đi phần này phần đang mơ toàn phần này lực năng ọt mực ọt toàn đấy. Đó, riêng đôi khuyên ta. Ta nẹ riêng nó phần này ăn nẹ riêng khắc này kì ọt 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 khẩu. Thế xưa là công chú tơm rồi ạ. Công chú tơm là ngay mà phê buồn máu. Sẵn mơ chứ đàn chiêng à phê ta nên ở tiền. Tê xin em mà máu ở nhôm á. Cả nàng côi cắt vinh mà máu có lá nhôm. Tê hào như chắc là côi cắt, côi chọc mọc cắt. Bịa nàm xong cắt cháu bịa khắc thấu xong vô. Thấu cung chú bịa nà vô máu. Bị bông khát prum ông prum ạt sâu prum cắt prum nâng chanh đặc prum xinh mau. Đó. Ây prum nâng prum tốc tớ còn bao khâu gì hào prum. À cha giang kênh prum tốc tiết. À cha na giang kênh mình prum khăn xeo chào tiết. Sợ khăn xeo tiết nhông kết mơ. Đó. Vì thử cắt vì thử to chân xong lăng mơ đó xong lăng. Bằng phânết đó hình toàn ấy đại nó nhông nọ. Nhớ bằng ngày môn tròn e rư mà đoan đai. Tăng thơ chùm bó, cắt chùm bó, cắt sạch chùm bó. Tức vì chọn khôi mà đó và lâu được lưu với nhá nhộm. Đó, chân nhộm á, chỉ nằm mơ ná. Phần này mà nhộp, phần này mình mà nhộp nâng on nai. Nẹ mà nhộp nâng on nai. Chân phận tiên và xa tư ná nhộm ná. Đó, chân ní cứ khăn ông tiên càng đọc. Tiên chi bị xét, khăn ông tiên tì đọc. Cứ cà ai bật tít chùm bó, thà ai chạc khổ ná nhộm ná. Cứ phần này tiên tàng đọc đi, chúng ta thả tiên khăn ông bệ sốt. Đại chát chô tập khăn ông ảm mít sở tiên đài. Xong nhiệt nhô bằng tên tiên đi. Đàm bay chiên điều viết. Tập can sâu cả tệ phục từ ngọt khăn nì. Xong ạ đồ mô tình nì. Nâng ca xong đài nhầm phí tiên là vật hộp tàng đọc. Nâng nơi vật to tiên là một tiết. Nâng nhôm ná. Và nâng cho xe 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 chăm ngay khẩu chăm tê tiết. Tờ miền trần đạch nà môi lưu luộc phạt khát dường nà. Xong nhiệt nhôm tầng ọc nê nâng bệ dị hình môi dị hình phi. Thầy nhiệt nhôm tầng ọc sẽ đạp lưu vật trụ. Xong mê ta phê tô hạt chia sạch đọc nhôm gần nà. Thầm áp bì bà ong lì phong. Môn nâng chọc thơ xong lưu bọn của xong bàn màn. Bà kênh bà khôn chạc cực bà ong chút nhiệt nhôm tầng ọc nê. Xong bàn của xong. Xong bàn bọn xong miền bà nhà. Xong bà rùi chạc tốc cực bà ong cực nê. Ấn mô tà ni bôn. Ấn mô tà ni mẹ phá lạ. Ấn mô tà ni.